As Lorraine correctly mentioned, not regarding my mood change, 私が気分屋だという点はさておき、ロレインの言う通りです。but regarding the toe pressure from the feet. 足の指のプレッシャーに関してですが、Generally, when we dance, we have a very clear vision of dancing with two ladies for me and two men for Lorraine. For me, of course, one lady being Lorraine and the other lady being the floor. 私にとって一人目のパートナーはもちろんロレインで、二人目はフロアです。The same for Lorraine. One man being me, one man being the floor. ロレインも同じく私とフロアという二つを相手にしています。Therefore, the way I want to touch Lorraine, the feel, the mood I want to give to Lorraine, I also feel from the floor. 私がロレインに伝えたいムードをフロアからも感じ取りたいと思います。As we mentioned earlier, the nerve system is very important when we are discussing emotion. 前に述べましたように、神経は感情にとってとても重要なものです。Because it's a very good tool to use for information transfer. 情報を伝達するための重要な道具だからです。This is the mechanical system I use to give this emotional information and to change this mood. 感情を伝え、ムードを変えるためのシステムです。So if I want to touch Lorraine in a more aggressive way, because that is the approach to the step I will dance, 攻撃的に踊りたいとしたら、その感情でロレインに触れますし、I firstly need to touch the floor in that manner. そういうふうにフロアを触ります。If I do so, that aggression remains within my own system 攻撃的なものを自分の中に留めることができます。and doesn't attack Lorraine. ロレインを攻撃しないで済みます。So as long as I transfer the aggression from the foot through to my hands, this does not interfere with Lorraine in the wrong way. その攻撃性を自分の中で移動していく限りは、女性の邪魔をすることはありません。I'm sure you can appreciate that if I only put it in my hands, then it would become a physical push or pull to Lorraine, which will disturb her balance and so on. 私が手を使ってしまいますと、ロレインを押したり引いたりし、バランスを崩させます。Now, the other aspect that we need to consider when we're discussing emotional communication 感情でのコミュニケーションについてのもう一つの側面は、is the awareness of each other in space. お互いのスペースに対する意識です。So if Lauren and I were now standing here, but in a swimming pool, 例えばロレインと私がプールの中に立っているとしましょう。there would be my body, water, Lauren's body. 私の体、水、ロレインの体があります。This would naturally create a connection between my body and Lauren's body, ここでは自然に2人の間はつながっています。which means that if my body would move, the water would wave and touch Lorraine. 私の体が動くと波動がロレインに伝わります。Now, of course, when we dance, there is no water around us, 2人が踊るとき水は存在しませんが、 but there is energy around us. エネルギーが存在します。 There is space around us. 空間が存在します。That space already creates a connection between us. その空間は2人をつなげています。And I must, with Lorraine, become aware of this space, which can also transmit information, also give information.
私たちは情報を伝達してくれるこの空間を意識します。So if I move, I can give information to Lorraine. 私が動くことでロレインに情報を与えています。I can change the mood. ムードを変えることもできますし、So without touching, without pushing physically, without having to attach myself to Lorraine or vice versa, 触らず押したりせずコンタクトする必要もありません。we are already communicating. すでにコミュニケーションは始まっています。This relates also to the balance of the couple, the awareness of the center of the couple. カップル間のバランス、センターを意識することにも関係しています。So I'm sure, ladies and gentlemen, that you start to understand that every aspect we are discussing is really, at the end, interrelated. このシリーズでお話ししていることは全部相互作用し合うもので関連し合っているものです。Therefore, I am not waiting when I dance a competition or demonstration or where I simply practice. I do not wait to start communicating with my partner when I take position. 競技会やデモンストレーションや練習で踊るとき、ホールドをするのを待ってからパートナーとコミュニケーションをスタートするのではありません。My communication goes from before we walk on the floor. フロアへ歩いていくところから始まります。We are already communicating with each other. コミュニケーションはすでに始まっています。So that as we actually take position, we are already talking. I don't need now to tell Lorraine, I want you more to my right, I want you more to my left, I want you stronger, I want you softer. ホールドしたときにはすでに会話は弾み、欲求をいちいち伝える必要はないのです。Lorraine will not need to guess because we are already communicating. ロレインも推測する必要はありません。To do so, of course, we need a lady that is prepared to respond and not just to follow. そのためにも女性には反応できるような準備をしてもらう必要があります。So, as I'm taking position, ホールドをするとき、Lorraine can already feel the mood that I have. ロレインはすでにムードを感じることができます。I can, with that, change the tone that Lorraine will have once she comes in position with me. ホールドをした後にトーンを変えることもできます。What I see many times is the boy standing very stiff, よくあるのは男性が固まって立ち、 asking for the lady to come in, 女性に来させてホールドし、 and then complaining because the lady is stiff. 女性が硬すぎると文句を言うカップルです。Of course, the message I have given before I take in position is to be stiff to my partner. 男性がそういうふうに指示をしているので当然ですね。And the two moods and tones must always equalize each other. ムードやトーンは2人とも同じ強さです。So a stiff man with a very loose lady will not work together. 硬い男性と柔らかい女性はうまくいきません。Therefore, if I want Lorraine to come to me in a flexible way, in an emotional, open way, I have to do that first. もしロレインに柔らかくしていってほしいと思えば自分がそうしなければなりません。By giving that message, that information, that feel, Lorraine will come to position with the correct mood that I wish her to have. Now we are communicating. そのようにメッセージやフィーリングを伝えますと、女性は私が思い描いたムードで組んでくれます。Now, let's move to the third subject.
それでは3つ目のテーマに移っていきましょう。Flow of energy. 気の流れ。As we start moving, as we discussed on chapter number 2, many forces start to engage. 私たちの動きにはさまざまなエネルギーが作用します。Apart from understanding how I have to deal with them in relationship to my balance and to the balance of movement, それらの力を個々のバランスやムーブメントにおけるバランスとどうつなげていくのか理解します。I also need to understand how I can apply these energies in order to create better information between man and woman. 男女間の良い関係のためにもこの力を理解する必要があります。If this energy that I create through the movement is directed correctly, it can be truly positive and in command for the man. 生み出したエネルギーの方向が正しければ、そのエネルギーは自分の意のままになります。So, if I direct energy to Loren's center of the body, center as in if we do cut Loren vertically, yeah, so any energy that goes to the center of her body will create a pressure that Loren cannot absorb. 女性の体の真ん中にエネルギーを向けてしまうと、that I apply to a side of the body can be received and absorbed. エネルギーは関節に向けていきますと受け入れられ吸収されます。Now, the key joint that I have to be truly aware of is the hip joint. 鍵となる関節は股関節です。The hip joint is the joint where I can apply a lot of pressure, 股関節には大きなプレッシャーを加えることができます。and Loren can receive that pressure without any problem. ロレインもそのプレッシャーを問題なく受け入れることができます。So we can say that when we dance, we have a choice of 4 targets. 私たちが踊るときは4つの的があります。The 4 targets are my left hip joint, my right hip joint, それは私の左右の股関節、Loren left hip joint, and right hip joint. ロレインの左右の股関節です。Of course, we cannot go to 4 targets all the time. So from the 4, we have to choose one. この4つをすべてターゲットにするわけではなく、1つを選びます。In relationship to the step we are creating. それはどんなステップかによります。So how do I, first of all, understand what can help me to understand which is the target? どこが的となるのか、どうやって見つけますか？ Firstly, I need to understand who is going forward and who is going backwards. まずはじめにどちらが前進か後退かを考えます。In certain steps, it is quite simple to understand. ステップによっては簡単に理解できます。In others, it may be a little more complex to understand the person going forward and the person going backwards. 中には複雑なものもあります。Because we are not discussing about foot position, これは足のポジションについてではなく、we're not discussing about body direction. ボディの方向について話しているのでもありません。We're discussing about energy flow. エネルギーの流れについてお話ししています。So, this is the first point. First, we need to understand who is going forward and who is going backwards. まず動く方向を理解します。Secondly, the same as a door. 2つ目のポイントです。If I apply pressure on the left side of a door, ドアの左に力を加えると、 the door will then open in this manner. このように動きます。If I apply pressure on the right side of the door will open in this manner. 右側に力を加えると、ドアはこのように開きます。So, if we have decided that Loren is the person moving backwards, ですからロレインが後ろへ移動するとして、
and I want, for example, to create a feather step. 例えばフェザーステップを踊るとしましょう。 And I want Lorraine to have a right rotation because feather step is a natural figure. これはナチュラル系ですから右回転してほしいと思います。Then I will need to apply and direct this energy flow to Lorraine's right hip. 私は気の流れをロレインの右股関節に向けていきます。By applying the flow of energy to that hip, Lorraine will feel that the action will be a natural figure. She can now absorb that energy and actually pull that energy through. 彼女は次のアクションがナチュラルフィギュアであると感じます。そしてその気を吸収し誘導することができます。